Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, хирал диналъул вацал, хирал диналъул яцал, хӀурматиял росул жамагӀат. АлхӀамдулиллагь, гьалеха нилъ исанаги руго Рамазан моцӀалда жанир. АлхӀамдулиллагь, гьаб моцӀалъ нилъеца кӀалалги ккола, гӀибадат гьабула, таравихӀги рала, Аллагьас нилъер кинабго къабул гьабиги. Гьеб гьабурабщинаб кинабго нилъер букӀунеб рагӀула зобалдаги ракьалдаги гьоркьоб чӀун. Нилъеца фаризаяб сахӀ бахъиялдалъун гьеб зодобе унеб рагӀула, Аллагьас къабулги гьабулеб рагӀула. Гьелъ, хириял диналъул вацал, жакъа къоялдаса бахъараб ЧӀикӀаб центральный мажгиталъул азбаралъул нилъеца байбихьи гьабулеб буго сахӀал рахъизе. Гьари буго дагьдаккун рачӀайин сахӀал рахъизе, ахиралда течӀогун, щайгурелъул ахиралда гӀемерал чагӀи рачӀун давка букӀуна, гьелъ дагьдаккун уже жакъа къоялъ бахъараб байбихьи гьабулеб буго сахӀал рахъизе. СахӀал рахъула ролъалдалъунги, гьединго бахъизе буго Абу ХӀанифа мазгьабалда гӀарцудалъунги. Мудал рахъизе бокьарал чагӀи гьеб бахъизеги рачӀине бегьуна, диналъул вацалги диналъул яцалги. Гьаб нилъер ЧӀикӀаб росулъ сахӀал тӀад толаха нилъеца Камил, гьав ункъо соналъ гьанивги вукӀарав, практикаги бугев, лъикӀ.